Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku halo fali adjudikasaun direta ba kompañia lokál ida atu urjentemente halo kompra konsumáveis fase raan. Empreza indikada iha tempu semana ida resin atu importa konsumáveis mai Dili. Konsumáveis ba hemodiálise ka fase raan liquid acid ne'ebé antes ne'e kompañia Sal Metilis sosa la tuir espesifikasaun no utilizadór Hospital Nasionál rejeita, parte Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu fó ona pedidu ho karáter urjente ho durasaun loron 22 ba kompañia atu sosa fila fali produtu tuir espesifikasaun ne'ebé iha. Aleinde hein prosesu hirak-ne'e no haree ba estok liquid acid iha Hospital Nasionál no armazén INFPM besik hotu ona, Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku halo fali adjudikasaun direta ba kompañia lokál ida hodi kompra urjente konsumáveis liquid acid ne'e ho durasaun tempu semana ida resin. Kona-ba BHD nian ne'e, ami rezolve ona, ida ne'ebé mak item haat ami rejeita ne'e, ami halo adjudikasaun ba kompañia PT Sumber. Iha semana nia laran ami rezolve, ai-moruk tama iha ne'e. Oh, liquid acid. Liquid acid ne'e tama iha ne'e ona. Iha semana nia laran. Sin. Kuantidade 2200 ne'e ba fulan rua nian, kompra fulan rua nian, ida-ne'e kan kompras emerjénsia. Tuir informasaun daudaun ne'e estok konsumáveis iha ANGV besik hotu ona. Diretora kompra ne'e hateten, iha loron 17 fulan Fevereiru ne'e, Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku foin halo distribuisaun liquid acid ne'e ho kuantidade 100 resin ba Hospital Nasionál, no tuir sira-nia kalkulasaun bele uza ba semana ida resin. Foin daudaun ami distribui ona. Distribui. Liquid acid distribui. Liquid acid distribui. Ba sira. Ba sira. Iha 100 resin ba liquid acid. Liquid acid ne'ebé mak Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku kompra urjente ne'e iha item haat ho kuantidade 2200, no tuir kalkulasaun bele uza ba fulan rua. INFPM halo adjudikasaun direta hodi kompra konsumáveis ne'e uza Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ho montante 100.000. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.